Welcome back to my channel. My name is Ray and we are here to jump into episode 9 of Pluto. We are coming up on the final act, our last kind of big hurdle. We have a couple of things going into this next episode. May's sight is coming back slowly, and she's waiting until her sight is restored enough that she feels she can look Ayun in the eye and tell her true, understanding of the entire situation, and get a read on her to know if Ayun truly loves her. That's her plan. I think it's deeply unnecessary, but for the drama, that's what we're doing. She also is helping with the case, the secondary case. I don't know. It sounds like it's just a secondary lawsuit, not like an appeal or anything like that. Of Ben's case. She's trying to get him at the very least more compensation for what he went through. It looks like she's hired an outside attorney to help. But she may be secretly helping. I mean, she is secretly helping, but I think it's a secret she's keeping from Ben that she is helping with his new case. Meanwhile, we have to find a way to prove that Kosol attacked her and have him be brought to justice, because regardless of everything that happened with Ben and her culpability in that, him running her down in the street and beating her over the head with a wooden plank, not okay. Wasn't okay. So we still have that to solve. But all of this is under the eye of her father. So she's also trying to navigate an internal war against her own father, who was the person that put her up to taking on the case in the first place. And as a favor to his friend, because it was his friend's son who did it. We still don't really know the motive of why the son decided to run down Ben. Was it just a joyride thing? Was he just like, sociopathic, mean, rich kid who decided, hey, it'd be funny if I just ran down this motorcyclist? Like, what was the reason? It felt premeditated. And they used the word premeditated too. So like, I want to know what the reason was. I'm also like curious, because right now, to let you guys know, I'm rewatching Bones, the TV show right now. So I'm like in a investigatory mindset right now. And I'm like, this case, what's the motive? That's where I am, right? That's where my headspace is. Is that, when I'm not recording and stuff, sometimes I throw on, shows that I rewatch. And Bones is one of the ones that I'm rewatching. So like, that's weirdly this case of why this rich dude ran down this man on a bike, on a motorcycle. It's curious. It's drawing me in. So I kind of want to know more about that. We only have like 4 episodes left though. So I'm hoping we can get some answers really soon. And then Ayun now knows that she is May's first love. She understands the story from when they were younger, and that she's the one who rescued May at the planetarium. So she's feeling a bit more secure there, but she still hasn't fully revealed to May that she's not knowing, of course, that May knows everything, and absolutely it will not be a surprise to her. But, we have bad communication all over, so, we're gonna sit in this and ride it out. All right, let's get into the next episode. เจ้าชายสัญญากับเจ้าหญิงว่า All right, จะคอย 2004. ปกป้องเจ้าหญิงและไม่ให้ใครมาทำร้ายเธอได้ทั้งกายและใจ Oh, จะ May's จบอี mama. กเล่มแล้วเหรอลูก เดี๋ยวแม่ซื้อเล่มใหม่ให้นะ แม่คะทำร้ายทางใจทำยังไงเหรอคะ ก็เพราะแบบนี้ไงเกรดมันถึงได้ตกคุณต้องเลิกให้เมย์อ่านอะไรที่มันเพ้อเจ้อแบบนี้ได้แล้วนะ แต่แม่ยังอ่านไม่จบเลยนะพ่อ แม่ Well, I guess you found the answer to your question. How can somebody be hurt emotionally? การทำร้ายทางใจ Yeah, exactly, Ma. นี่ถ้าแกยังอยากให้ฉันสนับสนุนแกเรื่องเรียนอยู่ แกก็ต้องตัดเรื่องอื่นทิ้งไปให้หมด แ
นี่เพื่อนเมย์ไม่ยอมเลิกกับพี่ต้นตามคำสั่งพ่อ พ่อก็เลยมาบังคับพี่ต้นเหรอ เมย์ นี่แกไม่ต้องมายุ่งเรื่องของคนอื่นก็ได้ไหม เอาตัวแกเองให้มันรอดก่อนเถอะ เมย์ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเมย์จะต้องเอาตัวรอดจากอะไร เรียนให้เก่งขึ้นเหรอ พ่อก็บอกว่ายังไม่เก่ง ดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้ พ่อก็ไม่เคยปล่อยให้เมย์ดูแลตัวเองเลย บอกให้หัดเลือกคบเพื่อน แต่พ่อก็ใจร้ายกับเพื่อนของเมย์ It's about to hit her in the face. ถ้าแกปีกกล้าขาแข็งนักก็ออกจากบ้านฉันไปเลย Yeah. You can feel the stance. คุณคะอย่าทำลูก ปล่อย แล้วถ้าแกยังทำไม่ได้นะอย่าเถียงฉันอีก คุณ บอกให้ปล่อยไง จะไปไหน ฉันยังคุยกับแกไม่จบ คุณอาครับ ผมจะเลิกกับพลอย ผมจะตั้งใจเรียนหมอ Okay, so the Ploy แล้วผม and ก็จะ him ทำทุกอย่าง used to ตามที่คุณอา date. ต้องการ พี่ต้น เมย์ ขอโทษพ่อเขาเดี๋ยวนี้ No! What? I get why he's no, don't look at him like that. I understand why he did that. But your mom, that's crazy. Kiss my ass. 네. ขอโทษ Tough. Ooh, not the simultaneous dip. Nice timing on that. I like that. And the rack focus back to her. Yeah, it's good. May. Like, obviously, she's also a battered wife. This is an abusive home life, but oof. เมย์จะไปยุ่งเรื่องของต้นทำไม เมย์แค่อยากรู้อะว่าเมย์คิดจะสู้อยู่คนเดียวหรือเปล่า I think the answer to that is yes.แต่เมย์จะสู้ เมย์จะมีชีวิตของตัวเองให้ได้ เป็นกำลังใจให้เมย์สู้ด้วยนะอุ้มดาวพลูโตของเมย์ Okay. Alright. อ่ะเช็คอินให้แล้ว เดี๋ยวขึ้นไปส่งนะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับแต่เช้า อืม
เห็นชัดขึ้นปะ ชัดจนนึกกลัวขึ้นมาเหมือนกันนะ คราวนี้แกไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว ทำไมเพราะพี่จะอยู่ข้างๆฉันเหรอ อันนั้นก็ใช่ แต่จริงๆ ฉันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรแล้วนะ แกเก่งขนาดคว้าดาวพลูโตของตัวเองมาได้แล้วอ่ะ แกจะกลัวอะไรอีก Guess it's raining because her arms are wet. กูดไนท์นะ รักแรกของเขา คว้ามาได้แล้ว ดาวพลูโตของเมย์ Oh, and so is his shirt. I just noticed. Must have just, drizzled a little bit. All right. Time for ตอน to นั้น wake ที่เขา up. กวนตีนแกเอาเสื้อแกไปใส่ แล้วก็ไปเจอกับไอ้มิ้นไถเงินเด็ก เขาก็เลยเข้าไปช่วย ใครจะไปรู้ ว่าจะทำให้เด็กคนนั้นหลงรักผิดคน ขอโทษนะอุ้ม แล้วก็ขอบคุณนะ Sorry, ที่ทำ guys. ให้เขาได้เจอกับเมย์ Yeah, come on. It's about to happen. I'm gonna say by the end of this episode, she's opening her eyes. ว่าไงมึง กูซ่อมรถให้เนียบละน้ำมันเต็มถัง มึงมาเอาไปได้เลย ขอบใจมาก เดี๋ยวกูออกไป She's gonna move her fingers. Yeah. Definitely no more than the end of this episode. She'll be back for the last 3. สัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็แทนคำขอโทษด้วย คุณรู้แล้วเหรอ รู้อะไรหรอ She's not over her ex yet. She gonna say that? ฉันกลับก่อนดีกว่า ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีโจ๊ก คุณจะมาที่นี่อยู่ไหม ที่นี่มีอย่างอื่นที่คุณชอบบ้างไหม ขอโทษ แต่พอได้เจอแป้งอะความรู้สึกมันต่างกลับมาหมดเลยอะ Yeah, she's not fully over. I mean, she literally, to be fair, she literally broke up with this girl and then met her like pretty much the same day. I guess she didn't really meet her, but you know what I mean. She like met up with her and then you would have been a rebound. If you guys date now, you'd just be a rebound. You would just be a rebound. Give it some time. Let her let go of those feelings and then try again later. You know, once you guys are back on neutral ground. Or don't wait for her, find somebody else too. Like, you don't have to hold your, hold up your life waiting for somebody else to sort out their feelings. But at the same time, right now is not the right time. At least not yet. You got to give it some time. Maybe even just a few weeks. It's okay.
And at least she's honest about the fact that, you know, once she understood that her feelings were still there, ก็ไม่ใช่แจนสินะ we can't do this. Yeah. And she doesn't want to do to you what Peng did to her, you know, date you without actually having any intention of falling in love with you. Like, she doesn't want to do that. And that's fair. I like how the investigation into Aubum's accident just went away. Like, because wasn't she in charge of the investigation? The way we did not circle back to that at all. ช่วงนี้ไม่แม่นเลยนะ ไหนบอกว่าคู่แท้แจนกำลังจะมาไง จริงๆเราไม่รู้เรื่องนั้นหรอก แค่จะมาขอโทษที่เมื่อวานเหมือนกับกวนอะแล้วก็อยากจะมาแสดงความยินดี ที่คุณได้เริ่มต้นใหม่กับพิมพ์ แทนความหมายขึ้นบ้านใหม่ได้ไหม ฉันอยากรับ Yeah. Is she about to confess? ถ้าคุณไม่ได้เริ่มต้นใหม่กับพิมพ์แล้วอะอยากลองเริ่มต้นใหม่กับเราดูไหม A mess. A mess. These three are so messy, but we aren't getting enough screen time to support the mess that they're making. Are they gonna end up a throuple? Because I would be so down for a throuple. Buddy, y'all don't know this. Oh, you might know this about me if you watch some of my other stuff, but I love polyamory stories about polyamory. I need it. As you all know, you may not, well, I guess as you all know, if you've watched a bunch of my other Thai shows, my favorite Thai show is Three Will Be Free. That's my favorite Thai show. And that one is about a polyamorous triad. So, and there's polyamory in Wheel of Time. Like, I love stories about polyamory. So if there's a throuple in this, I would gag. We only have 3 episodes though. Well, 4, I guess, if you include this one that we're watching now. We only have 4 episodes to actually explore it, and I don't think we are gonna spend that much time on it. But we may get like a, you know, a final scene, and it's actually all 3 of them living in this house together. And it's like quietly in the background, they have been, you know, getting closer and closer to each other, etc. เมย์ตาลูกเป็นยังไงบ้าง หมดทางไปแล้วเลยถึงได้กลับมา สวัสดีครับ เมย์มีเรื่องที่ต้องคุยกับคุณอาครับ Is this the lawsuit, or is this her medical records showing that she's getting better? แบทแมน นายมารุตที่พ่อให้เมย์ช่วยทำคดีเมาแล้วขับให้ เขาโดนฟ้องเรื่องปั่นหุ้น พ่ออยู่ส่วนไหนล่ะคะ Did they make it a DUI? I can't remember the case clearly because it's actually been a while since I watched that episode. Did they make it a DUI? Because that definitely wasn't a DUI. He ran this dude down. And no, they talked about it being, last episode, they talked about it being a premeditated attack. นักลงทุนที่โดนหลอก Premeditated vehicular assault. นักลงทุนที่โดนหลอก หรือร่วมกันหลอกกับเขา นี่เมย์ แต่ไม่ว่าพ่อจะอ Manipulator, ยู่ส่วน I'm ไหน guessing. เมย์มีทนายเก่งๆแนะนำให้ได้นะคะ Oh, I like her dress. It's very, you know, summery.
ทนายคนนั้นชื่อเมทาวี แต่ว่าเขายุ่งอยู่เพราะต้องดูแลอีกคดีให้นายมารุตถ้าพ่ออยากให้ทีมของทนายคนนี้ช่วยเดี๋ยวเมย์จะช่วยคุยกับเขาให้ค่ะ เมย์ต้องช่วยพ่อนะลูก อย่าไปขอร้องมัน Okay, so never mind. He's not the. Well, he May might be. ha. Either way, it's a May legal ha. issue. Oh, it's my new girlfriend. นี่กล้ามาถึงที่นี่เลยเหรอ อุ้มไม้พ่อแน่ใจไงคะว่าอะไรกันแน่ที่น่าอายกว่ากัน ระหว่างคนรักของเมย์ที่ไม่เคยทิ้งเมย์ไปไหน กับคนที่มีหน้ามีตา แล้วก็หลอกใช้พ่อ Yeah, so แก he's คิดว่า he's แค่ one นี้ of ฉันจะต้อง the ยอมแก dupes. ฮะ กับไอ้เรื่องคดีแค่เนี้ย เมย์แค่อยากมาบอกกับพ่อด้วยตัวเอง ว่าเมย์จะไม่ทำคดีให้นายมารุตอีก และไม่ว่าพ่อจะให้เมย์ทำคดีให้พ่อไหม นั่นไม่ใช่เพราะว่ามันทำให้เมย์ตาบอด แต่มันทำให้พ่อตาบอด Was it being used as extortion, blackmail material, or something like that against him? เคยกันเถอะอุ้ม And that's how he ended up entangled in some, stock manipulation case where he lost. He lost out. เรื่องคดีของคุณอา ถ้าคุณอาอยากให้ทีมของเมย์ทำให้ บอกมาได้เลยนะครับ แลกกับอะไร บุญคุณของคุณอา ผมขอให้ชดใช้ให้หมดในครั้งนี้ แล้วหลังจากนี้ ผมขอใช้ชีวิตของตัวเองครับ Yeah, it's time to move the fuck on. Yeah, he's gonna start seeing Ploy again. Or at least ask her to see him again. เราอยากไถ่โทษที่คราวที่แล้วเรางี้ I never understand people that want to control their kids' lives. Like, obviously, this guy is messed up and he's an abuser, which is why he wants to have complete control over everyone around him. Obviously, he's, egotistical and ขอโทษนะ รถเรา so อาจจะนั่งไม่ I ค่อย get สบาย that. เท่าไหร่อะ รถที่มารับเราออกไปจากที่นี่ เรียกว่าวิเศษต่างหาก พอผ่อนมอเตอร์ไซค์หมดอะเราก็ดาวคันนี้ต่อเลย แล้วก็ฝากให้โกไปซ่อมกะว่าใช้ขนของได้พายายไปหาหมอ หรือว่าไปแคมปิ้งไกลๆได้ แต่มันเยินมากเลยอะก็เลยซ่อมนานไม่มีโอกาสเอาออกมาใช้นี่แหละ ดีใจจัง ได้เป็นคนแรกของอุ้ม เราก็ดีใจนะที่ได้เป็นรักแรกของเมย์ อุ้มรู้ไหม ก่อนที่เมย์จะมาเจออุ้ม ในใจเมย์มันตั้งคำถามตลอดเลยนะ ว่าจะทำยังไง ถึงจะออกจากชีวิตแบบนี้ได้สักที Yeah. จนกระทั่งวันหนึ่งมีคนมาบอกให้เมย์สู้ เมย์ถึงได้รู้ว่าต้องทำยังไง Mm-hmm. เมย์สอบชิงทุนไปเรียนต่างประเทศทำทุกอย่างจนประสบความสำเร็จ เพื่อที่จะไม่อยู่ใต้อำนาจของพ่ออีกต่อไป Mm-hmm. เมย์ของเขาเก่งที่สุดในโลกเลย ไปได้แล้วแต่นี่ยังไม่บอกเมย์เลย ว่าจะพาเมย์ไปไหน ถึงได้รีบให้พี่ต้นกลับก่อน Yeah, we'll be going. Going on a date, going to the beach, just doing a drive around the city. Oh, no, not in Bangkok. Let's keep it out in the wilderness. Yeah.
Traffic would be hell. It's a really beautiful location. เราอยากไถ่โทษที่คราวที่แล้วเรางี่เง่าอะก็เลยไม่ได้พาเมย์ไปเที่ยวค้างคืนที่ไหนเลย ค้างคืนเหรอ เราอยากสานต่อทุกเรื่องของเรากับเมย์ คืนนี้ดูดาวกันนะ Yeah, we know what's happening tonight. If they did have sex, whose name would she call out? Because, like, to maintain her cover, she'd have to say Aun. But that would be so fucking awkward if you were Ayun, hearing your sister's name called out while you're going down on a girl. That's weird. Whose name is she gonna go? Maybe she won't say any name. Ah, that would be a mood killer. A mood killer. Ooh. เมย์ว่าไงนะ แล้วแกจะบอกไอ้คนเรื่องที่ตาแกเริ่มกลับมามองเห็นแล้วเมื่อไหร่ เมื่อฉันได้มองตาไอด้วยตาของฉันเอง เมย์หมายถึง Yeah, almost slipped up. หอม And now you're จริงจัง lying. หอมา นี่ A mess. เอาทำมาให้ ระวังร้อนนะ อันนี้ด้านบน ส่วนนี้ด้านล่าง Nice product placement. เป็นไง แซ่บมาก อร่อยอ่ะ Very nice. ฝีมือสุดยอดเลยนะเนี่ย โอ้โห เมย์อะเวอร์มาก ลองกินดูสิ She's gonna go, it is good. Product placement is so funny. อร่อยมากจริงด้วยอ่ะ What'd I say? ทีนี้ต้องทำให้เมย์กินบ่อยๆแล้ว ถ้าเป็นทั้งชีวิต You นี่บ่ have อย to พอ make ไหม this every day for the rest of our ไม่ lives. รู้สิ ต้องลองดู ต้องลองดู อะไร แค่นี้เขินแล้วเหรอ รีบๆกินไปเลยตัวแสบ The careful way she's holding it so that the label shows. แซ่บจริงเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย Capitalism, baby. อร่อยไหม อร่อยมาก We're living in a capitalist กินเย world, อะๆนะ unfortunately. Not the Lady and the Tramp moment. Oh no! Don't talk about Pluto being booted out of the solar system. Yeah, my feelings remain the same too. Pluto is one of our planets. You always gotta ask people, how do they feel about Pluto no longer being a planet?
I can't love somebody who thinks that Pluto isn't a planet anymore. I'm kidding. I'm a little bit kidding. That's a fun lyric. The idea of Pluto being kicked out of the solar system but not being kicked out of your heart. Like, even if others reject you, I never will. That kind of feeling. I like that. I like it a lot. These shoes are not suited for trips and about in the wilderness, but it's okay. She's got a girl there to catch her. She falls. ลูกค้าสั่งกาแฟอะไรชอบอะไรเงี้ยพี่แอมจำไม่ได้เอ้าพี่ต้นเมย์อะค่ะ คราวนี้พี่มาเองอะเมย์ไม่ได้ให้พี่มา He's gonna ask you out again. ยินดีต้อนรับค่ะ Okay, not a lesbian then. Learn บน that. พื้นผิวของดาวพลูโต Is she queer at all, or was she truly just fully pretending to be May's girlfriend, and she's actually heterosexual? That would be tragic. At least be bisexual. เมื่อก่อนน่ะเราคิดว่าตัวเองเป็นดาวพลูโต ที่อยู่ในระบบสุริยะแล้วก็ถูกตัดออกไป แล้วเราก็คิดว่าดาวพลูโตน่าสงสารมาตลอด จนเมย์บอกว่ารักแรกของเมย์เหมือนดาวพลูโต เธอรู้ไหมว่าสำหรับเมย์ ดาวพลูโตมันสวยงามแค่ไหน Let's ไม่ talk ว่า about คุณ it. จะจัดให้มันอยู่หรือไม่อยู่ในระบบสุริยะ ดาวพลูโตก็ไม่เคยหยุดหมุน มันไม่เคยสนใจคำตัดสินของคนอื่นเลย It's just other people's perception. It's just the way we've decided to organize the universe. In 100 years, somebody could organize the universe in a different way and categorize Pluto differently. 200 years and 1,000. Who knows? Who knows what the future of, our world will be. บนพื้นผิวของดาวพลูโต มีส่วนหนึ่งที่เป็นรูปหัวใจ That's a really cute charm. Merch, I hope. Because that would be แต่ really cute สำหรั to บเรา buy. อะ Looks nice. I couldn't wear it because I'm allergic to metals, but นี่คือหัวใจของเรา put it on a keychain maybe. หัวใจของดาวพลูโตที่ให้เมย์ It's romantic. เราใส่ให้ This is a really romantic date.เรารักเมย์นะ With the wind blowing in their hair. Lovely. Although again, we still have lies between us, so we gotta clear away these lies.
Even though she's aware of it, we still gotta tell the truth. And then you'll finally be able to be together without being, you know, held back. You know, you'll be together unencumbered by your past. Okay, so they're going to make love under the stars. Lovely. They are definitely in a better place emotionally here than they were last time when they almost had sex. Very nice, very dreamy, very magical. Very beautifully shot, by the way. Nice and sensual, but also really sweet and sentimental. Did her sister wake up? Are we getting like Not Me style? Yeah, her sister woke up. You remember that? You remember in Not Me when? Yeah, she's about to wake up. You remember in Not Me when? Who was it? Was it White and Sean had sex for the first time, and Black woke up the moment it happened, and everybody was like, "Yo, Sean, you fucked Black out of his coma." Because in that one, the twins were like spiritually or psychically connected. So they could feel each other when they were like in pain and distress or, you know, stuff like that. That shit was so funny. That shit was so funny. Are we gonna have some kind of memory loss thing where she doesn't remember breaking up with May or something and getting married? Or is she going to be fully cognizant of what happened? She would have a very difficult time moving around. Like, no matter how many exercises they did with her, she would have a hard time, but it's okay. It's okay. It's เริ่ม fiction. ต้นทุกอย่างปกติดีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาตรวจกันอย่างละเอียดอีกทีครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติก็ย้ายออกจากห้อง ICU ได้เลยครับ ขอบคุณมากค่ะหมอเฮ้ยกลับมาหายายสักทีนะอุ้มนะลูกเอ้ยที่นี่ที่ไหนอะฮะอ้าวก็อุ้มแม่ Yeah, she doesn't remember. Ooh, messy. Messy. อุ้มจำอะไรได้บ้างลูกเดี๋ยวอย่าเพิ่งลุกนอนก่อนลูกนอนก่อนอย่าเพิ่งลุกนะ Ooh, this is about to be so messy. So, I was right. She doesn't remember breaking up with her and getting married to some other person.
ากเห็นชัดๆจังตื่นเช้าจังอยากตื่นมาใช้เวลาด้วยกันไงไม่รู้ไหมตอนแรกอะเราคิดไม่ออกนะว่านิยายที่เราเขียนจะจบยังไง How's it gonna end now? แต่ตอนนี้เรารู้แล้ว นี่จะทวงรางวัลเหรอ ก็ด้วย แต่มีเรื่องที่อยากจะขอด้วย อะไรเหรอ ว่าเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วเราเล่าให้ฟังนะ Can this thing create a shower? Or are there like, bathing facilities in this park or something? Is it like a park where a lot of people go camping? So they have like, facilities nearby? Are we showering in the river? What are we doing? Yeah, 10 calls. ฮัลโหลยาย มีอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ไอ้อุ้มมันฟื้นแล้วนะ เฮ้ย จริงเหรอยาย ยายพูดจริงเหรอ เราอุ้มเป็นไงบ้างอะหมอให้กลับบ้านได้เลยไหม No. แต่ She ดู would เหมือน need weeks, if not อุ้มมันจะ months of จำเรื่อง therapy, คุณพ่อ physical ไม่ได้ therapy. จำได้แต่หนูเมย์มันเรียกหาแต่หนูเมย์อะ She reverted back. Oof. Well, now we gotta deal with this. And she's gonna feel like her sister is stealing away her girl. Oof, this is a mess. Oh, is she gonna tell her the truth now? เมย์อุ้มเมย์อุ้ม I really love May's outfit, by the way. Like, the clothes of this series haven't been, like, over the top, extravagant, but I have enjoyed a lot of the fits. โอเคหรือเปล่า She said, โอเค she's about to wake up from the dream เรื่องที่ of อุ้ this มจะบอ night. กเมย์ล่ะ Time to go back to Earth. เราขอโทษนะเมย์ เมย์รอเราอีกหน่อยนะ At least to the drive home. ได้สิ Oh, I'm not เมย์จะ crying. รอนะ Oh, hon. รอดาวพลูโตของเมย์ I'm so glad that they kept the messiness of the sister actually being in love with May. I was so afraid. You guys know from my reaction to last episode that I was so afraid that they were going to completely like sanitize and neuter the complicated aspect of these relationships. And I'm so glad they didn't. Because it's more interesting. It's juicy as hell. ที่เมย์มองไม่เห็น Oh, but she can see you.
But she's got to pretend like she can't see you. So she can't comfort you like she wants to. Yeah, angst. Don't you love that angst? ความจำเสื่อมนะ Oh, final part. Wow, this episode flew by. Is it shorter? Doesn't seem like it. น้องเป็นไงบ้างอะยาย ปกติดีแล้ว แต่ว่าเพิ่งฟื้นช่วงนี้ก็เลยนอนเยอะหน่อย Yeah, and she needs to do like physical therapy. Like, you're not gonna wake up from like a 5-month coma and be okay. Even if it is just like a few months, your muscles will. If you don't keep them exercised, your muscles will deteriorate really ปว quickly. ดเข่าอะจะบ้าเหรอพูดแบบนี้ได้ไง เขาไม่เคยเกลียดแกโน้แต่ก็อาจจะมีหมั่นไส้บ้างนิดหน่อย ไม่ไปนี่ หมอบอกว่าอุ้มต้องฟื้นฟูกล้ามเนื้ออีกหน่อย Yeah. ก็กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ ดีนะเนี่ย ที่เรากายภาพสม่ำเสมอ ก็ต้องขอบคุณพ่อกับแม่พอแหละ อะไร ใช่ไม่มีอะไรหรอก แกรีบหายได้ไรอุ้ม รู้ปะเนี่ย ตั้งแต่แกไม่อยู่อ่ะ ยายบ่นเขาทุกวันเลยอ่ะไม่ได้อยากหายอยากไปหาแม่ They really fell in love with the same woman. Hilarious. Hilarious. Them both having the same type. I could never. Like I said last ความ episode, จำเสื่อมระยะสั้น I could never fall in love with somebody that my sister ซึ่ง liked. ก็อาจจะเกิดจากการที่ได้รับเรื่องที่กระทบกระเทือนใจอย่างรุนแรง But we don't like the same kind of people, so that's helpful. เรื่องพอ ก็ดีเหมือนกัน เพราะถ้าอุ้มมันฟื้นขึ้นมาแล้วจำได้ ว่าคนรักของตัวเองตายในวันแต่งงาน อุ้มมันจะอยู่ยังไง Not that, because not that devastated because she wasn't in love with that man. But I get you. แต่ที่อุ้มบอกจำเมย์ได้จำแบบไหนอะ Being in love, dating her, messy. เดี๋ยวอุ้มอาการดีขึ้นก็อาจจะจำได้ ตอนนี้ทุกคนก็ อย่าเพิ่งพูดถึงพอแล้วกัน I love seeing shows with multiple women on screen. Love it. One thing about GLs is that you're always going to have a lot of ladies. อบอุ้มฟื้นแล้ว อุ้มจะได้บอกไอ แต่อุ้มความจำเสื่อมนะจำเรื่องพอไม่ได้อะจำได้แต่เรื่องแก Messy. แล้วไออุ่นจะทำยังไงล่ะ She doesn't want to endanger her sister, so she's going to go ไอ้ along อุ้ม with นี่ it ก็ตลกเนาะ for as long as ก่อน possible. สรุปก็ให้ไปบอกเลิก พอฟื้นขึ้นมาก็ถามหา กลายเป็นไอ้ไอซวยอีกไม่ใช่ว่าไอ้อุ้มจะมาทวงเมย์คืนนะ ที่คุณเคยสงสัยว่าทำไมฉันถึงช่วยพี่ไอเรื่องเมย์ยังอยากฟังอยู่ไหม ที่อุ้มให้พี่ไอไปบอกเลิกเมย์จริง ๆ มันตั้งใจให้สองคนนั้นเจอกัน Yeah, I thought that might be แล้ว why. เมย์ก็รู้มาตลอด Because there would be no other พี่ไอ reason. ไม่ใช่โอ๊ The moment I found out that Aum actually was in love with May and was truly hurt to break up with her, she wasn't just using this girl or something like that for her money or anything like that. I was like, oh, so she wants them to be happy because
they are two people that she cherishes the most, you know, in her life outside of her grandmother. And so she wants them to be happy. So even though it's paining her, it's painful for her, she will try and set them up. Yeah. ฮะ อย่างที่เรารู้กันอะรักแรกของเมย์คือไออุ่น ตอนที่อุ้มมันรู้อะมันเสียใจมาก แล้วถ้ามันต้องมาเริ่มต้นรู้ทุกอย่างมาอีกครั้งอะ Yeah. คุณคิดว่าใครกันแน่ ที่น่าสงสาร Yeah, they're all tangled up in this. But we need to wait until her health isn't at stake, so let's give it some time. Oof. These three are so messy. พิมพ์ We need a whole series that's just about them trying to figure out their shit. But she looks good in this fit, though. Oh my god. Like to see her not in the cop uniform. This is a whole fucking mess. Ooh, beautiful indeed, baby. เราเขียนนิยายจบแล้วนะเมย์เตรียมของขวัญและรอฟังคำขอจากเรานะ รีบมานะ เมย์จะรอ ยิ้ม Texting your girlfriend. ไม่มีไร พี่ไอต้องบอก แกจะบอกอะไรเขา อย่าโกรธบอกมา แฟนเขาเป็นทนาย Oh yeah, she doesn't know this. ทำคดีแบทแมน She doesn't know this part. อะไรนะ อย่าโกรธคดีไอ้เบนเหรอ อย่าโกรธให้อภัยเมย์เพื่อเขาได้ไหม Oof. I forgot about I don't want to say I forgot about the secret, but yeah, that's actually the bigger complication here actually. Because yeah, this woman killed herself over this. It's just fucking terrible. You know? This woman killed herself and her son is disabled for the rest of his life because this man tried to murder him. ไงมึง ดูดีขึ้นนะ ตายไม่ได้อะต้องใช้ชีวิตให้ดีป่าวะ เห็นไอโกบอกว่ามีคนคอยช่วยมึง ทนายฝั่งไอ้แบทแมนอะตอนแรกเนี่ย กูเขียนแม่งชิบหาย At least he knows อยาก that's ยุ่ง not ไง a secret. แต่ไอ้โกบอกว่ามึงเอาคืนให้กูแล้วอะกูก็เลยยอมอะ กูเอาคืนให้มึง ไอ้โกบอกว่า มึงให้มันไปทุบหัวเขาจนเขาตาบอดไม่ใช่เหรอ Oof! No, she did not say that. แบทแมนชื่ออะไรวะ Oh, what did it say? Hold on. That's why they were calling him Batman? I did not understand that at all, by the way. So they are like saying that he's some kind of hero for running down these kids on a motorcycle? Terrible. Fucking terrible. So that's how they spun it. That he's a hero. He's a vigilante hero. Oh, buddy. So did she like casually say something like somebody should take him down and the attorney? And then Ko heard that and decided to run her down and beat her upside the head with a
with a fucking plank. That's crazy. He's like, oh, he's a vigilante. I'm a vigilante. คนสมัยนี้แม่งเป็นอะไรกันหมดวะข้างคนเลว ก็แม่งหล่อแม่งรวยไงทำไมโลกนี้มันตัดสินคนแค่นี้เองวะไอเบนมันเล่าให้กูฟังว่าทนายความฝั่งนั้นแม่งว่าความให้จนพวกแม่งแทบต้องชดใช้อะไรเลยอะ แม่ก็เลยฆ่าตัวตายเอาเงินประกันให้เบนรักษาตัวแต่แม่มันไม่รู้ว่าฆ่าตัวตาย Yeah, I was like, you're not gonna get a payout for insurance when you commit กูอยากรู้ suicide. อะไอ้ทนายคนนั้นมันเป็นใครวะกูอยากเอาคืนให้แม่ให้เบน พ่อเขาว่าถ้ามึงทำแบบเนี้ยยายมึงได้ช็อกอีกแน่ Tough. เชี่ยทำไมโลกนี้ไม่มีแฟนนี้วะ So in grief and pain, she's gonna say something casually that whatever makes this ทนายฝั่ง guy. นั้นน่ะมันดูรู้สึกผิดจริงๆนะไอโก้บอกว่าขนาดเขาเจอมันน่ะยังไม่เอาผิดเลย Yeah, she called her girlfriend. And that's why she's gonna break up with her, because she's gonna feel like she doesn't deserve to be with her. ยายบอกว่ามึงมาหาไอ้เบน มึงรู้มาตลอดเหรอ Yeah. That's such a betrayal, bro. กูขอโทษด้วยมึง มึงรู้ว่ากูเป็นคนทำให้เขาตาบอดแต่มึงยังปล่อยให้กูรักเขาเนี่ยนะ ไอ้คือ ไม่ใช่เว้ยมึงคือกูเป็นคนทำเอง กูไม่พูดมึงอาจจะไม่ทำไง Damn. มึงบอกให้กูไปจีบเขา บอกให้กูทำตามหัวใจตัวเอง Yeah, it's weird. You set that whole thing up. มึงรู้ปะกูรักเขาไอ้โกกูรักเขามากอะแล้วกูต้องมารู้ว่ากูเป็นคนทำให้เขาตาบอดแล้วกูจะอยู่ยังไงวะ มึงกูจะทำยังไงไอ้โก ใจเย็นก่อนเว้ยมึง ไอ้โกมึงจะให้กูทำยังไงอะ Jesus. This is the mess that I wanted, though, so I'm happy with the story went here. This is so messy and fucked up. I'm super into it. ใจเย็นๆก่อนเว้ยไอ้ Woo, they really recovered. They had me in the first half for real because I was about to be so disappointed if I didn't get the mess that I was promised at the beginning of this series. Oh, this is messy. Yeah, tough. Ugh. Oh, that's the end of the episode. Oh my god, what a great episode. These last two were bangers for real. Okay. I had a great time with this episode. Like I mentioned, so messy. See, I knew, it's so tangled, right? Okay, I knew the moment that they showed that the sister was actually in love with May and was truly hurt to find out that May had all this time been in love with Ayun. I knew that it was because she, and I knew that the whole thing about, oh, go and break up with her for me was just a plot to push them two together. It's interesting that everybody is encouraging Ayun to see and date and be with May, but they all have different motivations for why they're pushing her towards her, you know? This one was devastating. This reveal, though, was devastating. Finding out not just that your friend is responsible for her being blind, but that it was your casual comment
that spurred him on to do this. Now, do not ever get me wrong. The responsibility lies still with him. But I understand why Ayun would feel guilty about it. But in my opinion, it's still 100% his responsibility. Maybe 90% and then 10% the situation, you know. But at the same time, he made a decision to run this woman down and assault her. He is the one who should be going to jail. You making a casual comment while you're grieving the suicide of one of your closest friend's mother after his near-death experience is completely fine. You casually throwing out, man, somebody should make them pay, doesn't mean that you actually condone somebody going out and running them down. Okay? Like, that's definitely not your fault. I understand why she's going to feel like it's her fault. I understand why it makes her relationship with May really difficult. But I'm just saying, when I take a step back, it's not her fault. But it's messy. It's messy. And then the fact that she's totally right. He was pushing her to like do this whole, you know, spy plan, pretend to be your sister and just date her, blah, blah, get to know more information. And meanwhile, it's probably because he wanted to know how close she was to knowing the truth. It's probably because he wanted to know like how much more about the case and how much, you know, maybe even cover his own ass for the assault that he committed upon her. Like, you basically using her for a spy. Messy. And then, yeah, that's a mess. That's a mess. So we still have more secrets to go. We got 3 more episodes, y'all. And there's still more secrets to uncover. Or not secrets to uncover necessarily, but like more people need to find out more information about this whole thing that happened 2 years ago. And May woke up, but she has amnesia. Just, you know, amnesia of recent events. So she still thinks that she's dating May. So she lost, you know, at least a few months, if not a year. No, actually, she was in a coma for a good portion of it. So, but she lost at least the last couple of years. It's from before they stopped dating altogether. But after she found out that Cole was the one who attacked May. So it's somewhere in there. So she lost about 2 years' time. Yeah. Oof. So that, her finding out about her sister being with May right now, and that all this stuff happened in the last 2 years, and she married another man, and then that man died in an accident. We still don't know much about this accident. Are we going to find out that Kosol, I think his name is, Kosol, is responsible for the accident too? Are we going to find out that this man is just a fucking menace? Or are we going to find out that it's actually Batman who is the menace, who... Now, why would he do that, though? What would be the connection? Maybe Paul or Paul's family has something to do with the stock manipulation and the corruption, financial corruption that was happening, that Batman was perpetrating. And that's why they got into that accident. Maybe we're going to cover that. Or maybe they're not related at all. Maybe it was just purely a coincidental accident. But I don't know. It's a story. So I can see them revealing that actually the attempt on Paul's life may have actually instead have been on Aum's life. It actually wasn't about Paul at all. It was about killing Aum. But why would we do that? Why would anybody want to kill the father? The father has been making threats this entire time. Could it be that the dad... But why would he do that? Because she had just married another person.
So he should be satisfied with that she is no longer a threat and is no longer going to be with May, right? So he would have no motivation to do that, because at that point, had broken up with May and had found another person and had married him. So why would he kill He would have no reason. I don't know. I'm actually super curious about the mystery, the actual mystery of the story. I kind of want us to focus a little bit on that more. Maybe we have 3 more episodes left. At least one episode that's fully focused on the mystery aspect and uncovering the secrets of this, rich society and all these tangled lines of, motivation that we have. I would really like to know what the full truth is of this whole story. Maybe we can bring the cop back in and actually use her as an investigator instead of just, focusing on her developing polycule. Do we think that it's going to end up with them as a throuple? Because there's a lot of entangled emotions there, Like, Pang is starting to fall for Jan. Jan is in love with Pim. That's the cop's name, Pim. Pim likes Jan, but is realizing that she's still deeply in love with Pang. Like, they could very easily make that a throuple. Very easily turn that into a throuple situation, which they should. But I don't know if we're going to get that. I want them to, but I don't know if we're going to get it. But I feel like all of them have held up this ideal of what a relationship should be, and that it must only involve 2 people. So I feel like somebody in there has to break the dam and suggest it. Which one of them would? Pang. Pang is the one who has to suggest it. Pang is probably the one I would peg for being more open to alternative lifestyles. Certainly not Pim. Pim, I think, is very focused, narrow focused even. And so she would, I don't want to say myopic, but it's not that bad. But I think she falls in love completely, and she hyper focuses on that in some ways. And I feel like for her, she grew up being taught that people can only love one other person and not multiple, romantically at least. And so I think she would actually be probably the hardest to open herself up to the idea of multiple partners. But I think Pang has to be the one suggested, and I think Jan, I'm on the fence about Jan, because she doesn't seem like on paper she's kind of a spiritualist and a psychic, and she seems quite open, but I still think we could probably convince her next. And then because Pim's emotions, she just was broken up with, she's in a lot of pain emotionally, I think she would be the hardest to bring around to the idea of a polycule, a triad relationship. Yeah, that's how it would have to go. It would have to go Pang floats the idea out there and then convinces Jan, and then both Pang and Jan convince Pim to try it out with them. And then they explore that together. I don't know. I would be super into it, but I don't know if we're going to get that. With that in mind, if we don't get that, what do we think the pairings are going to be? Are they all going to break up? Are we going to get... I feel like we spent the most time, to be honest, I feel like we spent the most time with Jan and Pim in terms of developing a relationship.
So if we are going to have just a monogamous, you know, couple, a dyad at the end of this between them, it would have to be Jan and Pym, because we spent the most of time developing that particular pairing. Far more than we did anything that was happening with Pym and Jan. Like, I didn't even know that far more than what we developed with Pang and Jan. Sorry, the two P names are killing me. Because I didn't even know that Pang was like thinking about Jan in that way at all. They just brought that out of nowhere. That came out of nowhere, low key. I do wish they had built up to that better, because we didn't even see them for a while, and then suddenly we came back, and not only is Pang over Ayun, but now Pang is in love with Jan. We barely see them interact, you know, except a couple times when they were investigating and stuff together. Like, I don't know. That did feel like it came out of nowhere. So I wish they built up to that better. But now that it's here, I still have because we didn't have any build up to it, I have a hard time seeing her with either of them, unless it's a throuple situation. But I guess we'll find out. All right. I do have to jump for another recording, so we'll go ahead and leave it there. Let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. Going over to Patreon if you're interested in early access to this show, as well as early access and full link to other shows on my channel. Some shows are Patreon exclusive, meaning I only release them on Patreon and I don't release them on YouTube. And I will be starting Love Between Fairy and Devil. I've already started. By the time you're seeing this, I've probably released episodes 3 and 4 of Love Between Fairy and Devil, if you like C-dramas. I have the full reaction series to Till the End of the Moon, if you like C-dramas, up on my Patreon. I will be trying to release those on YouTube soon, but it's going to take me a little while to get around to it. I need to watch Wheel of Time, which started to release recently, and I need to catch up on releasing Moving and a couple other things, so it'll be a little while. But we'll go ahead and leave it there. Let me know what you think, and I will see you in the next one. Bye. Whatever, all this ever, but you long gone, it don't matter.